Hola chicos, este es un video en donde fue mi primer viaje en avión y viajé hasta la Ciudad de México porque mi hermanito tenía una consulta médica. Suscríbase a mi canal y denle like a este video porque esto fue muy impresionante para mí. Creo, ¿verdad? Porque mira cómo está el humo, ¿verdad? Creo que venían unos pingüinos, creo que vinieron a bajar unos pingüinitos ahorita llegando. Bienvenido a bordo. Dear passengers,